Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Калыклэн 39 вазиськонъёсыз пӧлысь 29-эз быдэстэмын. Элькун тӧро Александр Бречалов пуктэтъёсыз, куронъёсыз эскерон вылысь Эгра ёросэ вуылӥз. Та нуналъёсы ӧнер нуналзэс пусъё лэсьтӥськисьёс. Пуктӥськон удысын тыршисьёсты данъянлы сӥземын вал Ижкарысь «Аксион» культура юртын ортчем пумиськон. Скандинав амалэн ветлон гужем гурт шудонъёслэн программаязы пыртэмын луоз. Со сярысь вераськизы кивалтӥсьёс Киров паркын бодыосын поръякузы. Табере радызъя. Калыклэн 39 вазиськонъёсыз пӧлысь 29-эз быдэстэмын. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын Эгра ёросын. Элькун тӧро Александр Бречалов пуктэтъёсыз, куронъёсыз эскерем вылысь ёросэ вуылӥз. Кыӵе дунъет пуктӥз, мар сярысь вераськон мынӥз, ивортоз Роман Вагинов. Элькун тӧро нырысь радэ Эгра ёросысь Мужбер эштосэ вуиз. Туннэ татын пудо лыдзэс будэто. Кылем аре котькуд скалзылэсь шорлыдын 7 сюрс кило йӧл кыскизы. Али но нуналлы быдэ 17-18 литр басьтӥськом, ивортэ егит ӧнерчи Виктория Корепанова. Мон ветеринарный врач. Трос-а ужды? Трос. Поголовье трос. Кельше-а ужды? Кельше. Советом но юрттыло, руководитель но юрттэ. Хозяйстводы бадӟым-а? Бадӟым. Кылем арын 7200 на голову надоили. Ужасез Мужберын 50 пала, со пӧлын егитъёс но вань. Озьы ке но ӧнерчиос уг тырмо, зоотехник, агроном туж кулэ. Ас сюлмаськонзэ Александр Бречаловлы вера эштосэн кивалтӥсь. Молодёжь не остаётся, нету школы, нету садика. Молодёжь готова работать, но уезжает. И из 50 человек работает человек 12-13, это молодых работает. Вопросы, очень много проблем по дизтопливу. Озьы ке но гуртоос тыршо, али тани вань кужмысь толлы дасясько. Пудо сиён окто-калто, потӥзы ни юос вылэ но. Туэ урожай усто, мед гинэ удалтоз сое кеносъёсы ворттыны, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Таре кутскимы ми утялтыны ю-няньёсмес, куазь сётоз дыр ай, малпасько, юосмы туж чебересь бусыын. И сое утялтыны мед быгатомы. Ну, конечно, дизтопливо туж зол йылэмын, туж зол йылэмын. Кылем арын таӵе дырлы вал 29 манет. Нош туннэ среднеез по району 45 манет. И соин ик со туж бадӟым сыӵе разницаез. Кызьы калыклэн куронъёсыз но тӧролэн косонъёсыз быдэсъясько, эскеризы ни ёрос центрын. Калыклы тунсыко, ку гуртъёсы чагыр эстӥськон вуоз, тупатскозы сюресъёс. Эграосты озьы ик сюлмаськытэ акушер пункт. Со али но йылаз-пумаз быдтэмын ӧвӧл ай. Та уж борды 2020-тӥ арын берытском, ивортӥз Александр Бречалов. Таин ӵош ёрос пӧртэм фондъёсын усто ужаны дышиз. Район лидер, а музей исчезнувших деревень вообще, собственно, ставит рекорды. 10 миллионов, ещё один грант от фонда Потанина. Большой процент выполненных поручений. К сожалению, мы пока не можем решить кардинально проблему с газификацией. Это большие деньги, но проблема решается. Меня радует, что команда нового главы находит, скажем, нестандартные решения. Мы чуть о них позже скажем, когда вот согласуем два проекта, которые он представил. Эграын ик Элькун тӧро куд-ог предприятиосы вуылӥз. Со сяна тодматскиз Сосновский шорни гуртын улӥсь семьяен. Шкляевъёслэн династизы шаермылы 500 ар стажзэ сётӥз ни. Ӵапак таӵе адямиос элькунмес азинто. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош элькун прокуратура Можга ёросысь фермерез банкрот луэмлэсь утиз но солэсь эрикрадъёссэ тӥяны ӧз лэзьы. Элькун прокуратура гурт ужъёсъя министерствоез эскерем бӧрсьы ивортӥз: 2015-тӥ арын министерство Можга ёросысь фермерлы грант висъя. Быдӟалаез 1,5 миллион манет. Та уксё ужбергатӥсьлы техника но пудо басьтыны висъямын вылэм. Нош куинь ар ортчыса министерство коньдонэз берыктыны курыса ужбергатӥсьлы курон-гожтэт ыстэ. Таин ӵош нокыӵе эскерон ужъёс чиновникъёс радъяллямтэ. Прокуратурае вазиськем бӧрсьы гинэ министерствоысь ӧнерчиос фермер эштосэ вуыллям но пусйиллям: ужбергатӥсь гожтэм огкылъя ужа, вань техникаез но интыяз. Гурт ужъёсъя министерство куронъёссэ берыктоно луэ. Соин сэрен отысь ӧнерчи кыл кутытэмын, ивортэ прокуратура. Гудырикошконлэн кыкетӥ арнянуналаз лэсьтӥськисьёс ӧнер нуналзэс пусъё. Сӥё-дано ужрадъёс туннэ нуналысен кутскизы ини. Лэсьтӥськисьёсты данъянлы сӥземын вал Ижкарысь «Аксион» культура юртын ортчем пумиськон но. Лэсьтӥськон удыс одӥгез, кудӥз кӧня ке пӧртэм ӧнеръёсты огазея. Ӵапак соос сюлмаськемен шаерамы ӝутӥсько пӧртэм мерлыко но улон юртъёс. Лэсьтӥськон удыслэн азинскеменыз синкуспын воштӥсько ёросъёслэн но каръёслэн тусъёссы. Ижкарысь «Аксион» культура юртын кенешон ортчиз. Сӥё-дано ужрадэ шаерысьтымы лэсьтӥськон удысын тыршисьёс люкаськылӥзы. Вы создаёте Детские сады, школы, дома, в которых потом живут люди. Создаёте то, что является визитной карточкой нашей республики. Алнаш ёросысь Валентина Махнёва егит дыръяз ассэ вуриськисен адӟылӥз, быръем удысаз мыныны ӧз кылды. Али 20 арлэсь кема ини штукатур-маляр луыса тырше. Ёросын ваньмаз сямен ӝутӥськись юртъёсын ужано луэ. Ми али лэсьтӥськом бойня, плитка тырӥськом, квартира пуктыло, отын ужаськом. Ну, везде, и школаос, кытын маръёс ужано, кытын выль объектъёс ке пото, кытчы пото, лэсьтӥськом. Куштэк ум пукиське, ужаськом. Алевтина Махнёва тыршиз Алнаш шоръёзо школалы выль юрт пуктонын но. Вераны кулэ, дышетскон юрт Дэри ёросысь Совхозной гуртысь школаен ӵош нырысетӥ куарусёнлы дась луыны кулэ. Соос элькунлэн валтӥсь пуктӥськонъёсыз пӧлы пыро. Нош огъя туэ 21 мерлыко юртъёс ӝутӥсько. Со дышетсконниос, эмъюртъёс, спорт огъетъёс. Ужъёслы федерал но элькун бюджетъёсысь, озьы ик Россия президентлэн резерв фондысьтыз 1 миллиард 400 миллион манет пала коньдон висъямын. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алтайын Ижкарысь туристлы юрттэт сётӥзы интыысь спасательёс. Сое но эшшо Новосибирскысь, Новокузнецкысь но альпинистъёсты вертолётэн гурезьёсысь поттӥзы. Ижкарысь альпинист Александр Зимин вӧсь луыны шедиз Белуха гурезе тубыкуз. Ки улысьтыз йӧ пилиськыса куашказ, пыдыз паськаз, ёзвиосысь кыстӥськизы. Спасательёс дорысь соку ик жингыртыны быгатымтэ со. Воргорон кык нунал палаткаын кылле. Нырысетӥ эмъюрттэт вертолётэн вуэм спасательёс сётӥзы, собере эмъяськонниын. Омыретӥ юрттэт басьтыны луэ туристлэн нимысьтыз страховкаез вань ке. Таяз учырын со Зиминлэн вылэм. Соин 2 миллион манет пала тыриськонъёсты кунлы страховой компаниос берыктозы. Али улосчимы сюрес вылын Ижкаре берытске. Спасательёс индыло: гурезьёсы потыку одно ик спасательно-поисковой службаосы пусйиськоно. Озьы ик котькуд адями аслэсьтыз кужымзэ но дась луэмзэ санэ басьтыны кулэ. Вуоно арнянуналэ Брангурт песянайёс доразы благотворительной концертэ ӧтё. Люкам коньдон мыноз черк котырзэс возьыны но чеберман ужъёсты быдэстонлы. Брангуртысь песянайёс сяна, концертын шулдыртозы финн-угор кырӟась-эктӥсь коллективъёс. «Гуртфест» вань сыӵе фестиваль, кудӥз ортче Лудорвайын. И отчы лыкто куноос. И куд-ог коллективъёслэн ми доры лыктэмзы потэм. Брангурт песянайёсын пумиськемзы, концерт сётэмзы потэм. Ми малпаським но, решили карыны концерт 12 числое. Черк тани быдэскыз пуктэмын ӧвӧл на бере, уксёез отчы мыноз шуыса вераським. Повторно красьтыны кулэ, благоустройствоя ужъёсыз отын трос на. Пичиен ужъёсыз вань, но со ужъёслы весь уксё кулэ на. Шудком Балезиное но выжиз. Нырысетӥез визьсынан ужрад ортчоз 10-тӥ гудырикошконэ. Сое радъя ёросысь «Шунды» огазеяськонлэн ёзэтэз. Тодады вайытӥськом, элькунамы егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзылэн кичӧлтэмезъя ӵектос 2016-тӥ арын ужаны кутскиз. Нырысь-валысь ик Ижкарысь егитъёс отчы пыриськизы. Ортчем сезонын шудонъёс радъяськизы ини Киясаын но Пичи Пурга ёросын. Шудком «Что? Где? Когда?» но «60 секунд» шудонъёслы тупа. Отын удмурт кылын 27 юанъёс чузъясько, пуштроссыя пӧртэмесь. Куинь раунд, соос вискын крезьгур но ваче вераськонъёс. Нош скандинав амалэн ветлон гужем гурт шудонъёслэн программаязы пыртэмын луоз. Со сярысь вераськизы туннэ бодыосын ветлонъя федерацилэн элькун президентэз Григорий Ушаков но элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин. Скандинав ветлон паськыт вӧлме берло дыре быдэс дуннеысь кивалтӥсьёс, уж бергатӥсьёс пӧлын но. Ӵемысь ужрадлык сярысь вераськон вылысь. Кызьы тани Григорий Ушаков но Александр Свинин кенешон мытӥзы скандинав ветлонэз шаерамы вӧлмытон пумысен. Сое гужем гурт шудонъёсы но пыртыны чаклало. Та дырлы бодыосын ветлонэн элькунамы ог 2000 адями тунсыкъяське ини. Огшоры пыдын мынэмлэсь бодыосын вамышъяса тросгес быгатӥсьёс юнмало, шуо ӧнерчиос. Поработаем с инфраструктурой в муниципалитетах, потому что вот в Ижевске хорошо, у нас есть парк Кирова, есть освещённая дорожка, в ряде там даже городов у нас таких освещённых дорог нет. Поэтому будем помогать и здесь находить общий язык и с главами муниципалитетов, и с сетевыми компаниями. Кулэ луись инвентарь басьтыны но кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез юрттыны оскытӥз. Со понна кык фондъёсты уже кыскыны луоз: президент грантъёсъя но сообщество фондъёсты. Спортлэн та амалэныз вырыны вань мылкыд карисьёс люкаськозы 25-тӥ гудырикошконэ Ижкаре. Соку скандинав амалэн ветлонъя калык куспо фестиваль ортчоз. Отчы пӧртэм кунъёсысь лыктэм муртъёс пыриськозы. Соос бодыосын шонер ветлонъя, ӝоглыкъя вожвылъяськозы. Фестивальлэн валтӥсь ужпумез — та спорт амалэз семья йылолозь вуттыны. Огшоры паркетӥ поръянъёс тазалыклы но пайдалыко мед луозы шуыса. Куарусёнэ Киров паркын дунтэк тренировкаос ӵукна но ӝыт ортчылозы. Отчы ветлыны чакла Александр Свинин но кузпалэныз ӵош. Светлана Добрякова, Альбина Вылегжанина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарын калык куспо «Парадельфи» шудонъёсы пыриськисьёсты нуон-ваёнъя но пыдын ветлыны луонлыкъёс кылдытӥсько. Чакланъёсъя, шуркынмонэ асьме доры 1,5 сюрс Россиысь но кунгож сьӧрысь куноос вуозы. Озьы шудонъёс ортчытон вакытлы выль автобус сюрес усьтозы, со понна ипопа ӵошатсконъёс радъяськись площадкаосты огазеясь маршрут кылдытӥз. Автобусъёслэн ветлон дырзы котькуд 15 минут луоз. Соос шудонъёсы пыриськисьёсты волонтёръёсын ӵош нуллозы-ваёзы. Та вакытэ карын ӵошатсконъёсты ортчытон площадкаос вӧзысь тротуаръёсты но тупатыны кутскизы. Озьы ик куараен ужась светофоръёс пуктылыны чакламын. Тодады вайтом, калык куспо кыкетӥ «Парадельфи» шудонъёсты радъяны Ижкарез Россиысь «Парадельфи» комитет быръиз. Ужрад 11-тӥ, 17-тӥ шуркынмонэ ортчоз. Нош шутэтскон нуналъёсы Удмуртие гужем берытскоз, со сярысь ивортэ улосвыл гидрометцентр. Матысь куинь уйнуналъёсы куазь кӧс улоз, элькунлэн уйпал ёросъёсаз гинэ ӧжытак зорыны быгатоз. Но тӧласькоз, тӧллэн ӝоглыкез секундскын 8–13 метрозь вуоз. 10-тӥ гудырикошконэ кезьыт фронт шунды ӝужан пала кошкоз, температура 20–24 градусозь ӝутскоз, нош кӧснуналэ но арнянуналэ 23–28 градусозь шуныт луоз. Тӥни сыӵе иворъёс туннэ нунал понна. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.